Om Swastiastu. Punapi gatrané alit-alit? Dumugi alit-alit sareng sami setata kénak tur rahayu, nggih. Kacunduk malih sareng Bu Guru Gita. Ring rahina puniki, Bu Guru jagi nyarengin malih alit-alit mlajahin materi basa Bali, indik kruna wilangan gebogan lan pepastén. Jadi, bertemu lagi dengan Bu Guru Gita. Di hari ini, Bu Guru akan kembali mengajak anak-anak semua untuk belajar tentang materi bahasa Bali, di mana materi yang kita bahas hari ini adalah tentang kruna wilangan gebogan lan pepastén. Nah, alit-alit, sadurung Bu Guru ngawitin peplajahan ring rahina puniki, durus dumun alit-alit nyiagayang buku taler alat tulis, anggén nyatet materi-materi sané krasa penting ring peplajahan puniki. Sampun siaga? Yéning sampun, materi indik kruna wilangan gebogan lan pepastén jagi kawitin Bu Guru. Nah, alit-alit, sané patut uningin alit-alit dumun inggih punika indik napiké kruna wilangan punika. Kruna wilangan inggih punika kruna sané nyinahang akéh arta brana utawi ukuran barang. Jadi, kruna wilangan itu adalah kata yang menyatakan jumlah ataupun ukuran barang. Bisa juga dalam bahasa Indonesia, kruna wilangan ini diartikan sebagai kata bilangan. Nika indik pengertian kruna wilangan. Sané selanturnyané indik soroh-soroh kruna wilangan. Nah, alit-alit, kruna wilangan punika kakepah dados nenem. Jadi, kruna bilangan atau kata bilangan dibagi menjadi enam jenis. Sané kapertama, kruna wilangan ketekan, sané kaping kalih, kruna wilangan gebogan, sané kaping tiga, kruna wilangan pepastén, sané kaping pat, kruna wilangan pahan, Sané kaping lima, kruna wilangan tan janten, taler sané kaping untat inggih punika indik kruna wilangan panta. Nah, alit-alit, indik kruna wilangan ketekan niki sampun naenin plajahin alit-alit ring kelas 2, taler nika ring kelas 3, nggih. Jadi, untuk kruna wilangan ketekan ini sudah pernah kalian pelajari di kelas 2 dan juga di kelas 3. Sané mangkin, sané jagi bahas Bu Guru inggih punika indik kruna wilangan gebogan lan kruna wilangan pepastén. Nah, alit-alit, sané mangkin Bu Guru jagi mataken dumun. Taén niki alit-alit mirengang kruna puniki? Sané kapertama wénten selaé. Sané kaping kalih, pesasur. Jadi, Bu Guru bertanya kepada anak-anak, apakah anak-anak pernah mendengar kata-kata berikut? Yang pertama ada selaé, dan yang kedua ada pesasur. Nah, alit-alit, kalih kruna puniki niki ngranjing ring conto saking kruna wilangan gebogan. Sané mangkin, napiké kruna wilangan gebogan punika? Kruna wilangan gebogan inggih punika kruna wilangan sané madué aran niri-niri utawi carané nyambatang matiosan tur sampun ketah pisan kaanggén. Kruna wilangan puniki ketahipun kaucapang nganggén lengkara miwah kruna nénten wilanganipun. Jadi, kruna wilangan gebogan ini adalah kata bilangan yang memiliki nama tersendiri dan penyebutannya biasanya sudah lumrah digunakan, dan biasanya penulisannya itu berupa kata ataupun kalimat, bukan berupa angka atau bilangan. Nika indik pangertian kruna wilangan gebogan. Sané mangkin, lanturin Ibu indik imba kruna wilangan gebogan atau contoh kruna wilangan gebogan. Sané kapertama, riki wénten 25 atau 25 kawastanin selaé ring wilangan gebogannyané. Nggih. Selanturnyané, 35 atau 35 niki kasambat pesasur, yéning kasangguh nganggén wilangan gebogan. Selanturnyané wénten 50 utawi 50 dados 50. Selanturnyané, 75 utawi 75 dados telung benang. Selanturnyané, 150 utawi 150 kasengguh karo belah. Sané selanturnyané, 175 utawi 175 niki kawastanin lebak yéning kasambatang nganggén wilangan gebogan. Selanturnyané, wénten taler 400 kasambat samas. 600 kasambat 300. 800 kasambat domas. 1200 utawi 1100 kasambat nem bangsit. Selanturnyané sané kaping untat, 1600 niki kawastanin sepa. Nah, nika indik imba kruna wilangan gebogan. Sané selanturnyané, imba kruna wilangan gebogan ring lengkara. Jadi, contoh kruna wilangan gebogan dalam kalimat. Riki wénten tetiga nggih alit-alit. Sané kapertama, I Madé Gandi meli baju aji 50.000 rupiah. Niki 50 puniki kawastanin kruna wilangan gebogan. Selanturnyané, Wayan Dana ngubuh bébék domas ukud. Nah, domasnyané puniki kawastanin kruna wilangan gebogan. Sané kaping untat, 1000 imbuhin satak dadi nem bangsit. Jadi, 1000 ditambah dengan satak atau 200 menjadi nem bangsit atau 1200. Ring lengkara puniki, kruna nem bangsit puniki kawastanin kruna wilangan gebogan. Nika indik imba kruna wilangan gebogan ring lengkara. Sané selanturnyané, nah, alit-alit Bu Guru jagi mataken malih. Taén ké niki alit-alit mirengang indik sakadi puniki. Yéning biu sané sakadi gambar puniki kawastanin biu abulih. Taler, yéning wénten biu sané sakadi gambar puniki kawastanin biu aijas. Nah, yéning alit-alit taén niki naenin, nah, kruna-kruna puniki, nggih, kawastanin dados kruna wilangan pepastén. Niki atau ini termasuk ke dalam contoh kruna wilangan pepastén. Napi ké kruna wilangan pepastén punika? Niki nggih. Kruna wilangan pepastén inggih punika kruna wilangan sané akéhnyané sampun pasti, taler kaanggén ring kruna sané mapaiketan. Jadi, kata bilangan pepastén ini adalah kata bilangan yang jumlahnya sudah pasti dan biasanya disandingkan dengan kata-kata tertentu. Nika indik pengertian ring kruna wilangan pepastén. Sané selanturnyané, napi kémanten imba utawi contoh kruna wilangan pepastén? Sané kapertama wénten akatih. Nah, alit-alit, akatih puniki lumrahnyané ané cenik lan lantang kasambat akatih. Jadi, biasanya barang yang atau benda yang bentuknya kecil dan juga panjang, maka dia akan disebut dengan keterangan utawi kruna wilangan pepastén akatih. Apakah contoh benda tersebut? Nah, contoh sané kapertama, niki wénten tiing akatih atau sebatang bambu. Ya, jadi karena dia bambu itu bentuknya adalah kecil dan juga panjang, maka dia menggunakan keterangan akatih. Di mana tiing akatih niki artinya adalah bambu sebatang atau sebatang bambu. Selanturnyané sané kaping kalih, potlot akatih utawi pensil sebatang atau sebatang pensil. Niki indik contoh kruna wilangan pepastén akatih. Selanturnyané, contoh sané selanturnyané inggih punika abungkul. Nah, alit-alit, lumrahnyané ané bunter kasambat abungkul. Jadi, biasanya benda yang bentuknya bulat, maka dia digunakan keterangan abungkul jika bendanya itu adalah sebuah. Contohnyané utawi imbanyané, nyuh abungkul. Jadi, kelapa ini bentuknya adalah bulat, makanya dia disebut sebagai nyuh abungkul. Jadi, artinya adalah sebutir kelapa, karena dia jumlahnya hanya sebutir atau satu buah. Selanturnyané, taluh abungkul atau telur sebutir. Nah, nika indik contoh abungkul. Sané selanturnyané, aukud. Alit-alit, sakancan sané maikuh kasambat aukud. Jadi, semua yang berekor disebut sebagai aukud jika jumlahnya adalah sebuah. Contohnyané, siap aukud, artinya ayam seekor atau seekor ayam. Sané kaping kalih, sampi aukud atau seekor sapi. Nika indik contoh kruna sané nganggén aukud. Selanturnyané, abidang. Alit-alit, lumrahnyané sakancan sané lumbang kasambat abidang. Biasanya, semua yang bentuknya lebar disebut dengan keterangan abidang, nggih. Contohnyané, kamen abidang atau selembar kamen atau kain. Sané kaping kalih, don basé abidang, selembar daun sirih. Nah, nika indik abidang nggih, alit-alit. Sané selanturnyané wénten taler contoh sané lianan nggih. Mangkin durus dumun cingakin gambar taler lengkaranyané. Sané kapertama, gambar biu sané sakadi puniki niki kawastanin biu abulih. Ya, jadi yang jumlahnya satu seperti ini disebut dengan biu abulih. Sané kaping kalih, biu sané sakadi puniki kawastanin biu aijas. Biu ané liuné sakadi puniki yang banyaknya sebanyak ini disebut dengan sebutan biu aijas. Selanturnyané sané kaping tiga, biu sané liuné sakadi puniki niki kawastanin biu aijeng. Selanturnyané niki, nggih, lengis aliter. Jadi, minyak yang banyaknya seukuran ini, dia disebut sebagai lengis aliter, seliter minyak. Selanturnyané, sané sakadi puniki kawastanin baas ajumput atau segenggam beras. Selanturnyané, semangka sané ukuran utawi akéhnyané sakadi puniki kawastanin semangka ajuring. Selanturnyané, wénten taler kruna wilangan pepastén sané kaanggén ring pasang-pasangan benda utawi aran. Sané kapertama, sampi akit, artinya sepasang sampi atau jumlahnya adalah sepasang, dua ekor sapi. Sané selanturnyané, kedis dara apacek, jadi sepasang burung merpati. Sané kaping untat wénten sandal apasang atau sepasang sandal. Nah, alit-alit, nika imba kruna wilangan pepastén. Sané mangkin nglantur ring imba ring lengkara. Jadi, contoh wilangan pepastén dalam kalimat. Niki wénten icénin Ibu tetiga contoh. Sané kapertama, I Mémé meli biu aijas di Peken Badung. Nah, kruna aijas puniki ngranjing ring kruna wilangan pepastén. Sané kaping kalih, I Bapa ngalih tiing akatih anggona lakar pénjor. Nah, alit-alit, kruna akatih puniki ngranjing ring kruna wilangan pepastén. Selanturnyané sané kaping untat, I Dadong ngalap don basé abidang di natahé. Kruna abidang puniki ngranjing ring kruna wilangan pepastén. Nah, alit-alit, Asapunika materi indik kruna wilangan gebogan lan kruna wilangan pepasen sane prasida wedarin Ibu ring rahina puniki. Dumugi napi sane sampun wedarin Ibu mapikenoh ring alit-alit sami, nggih. Semoga apa yang Ibu sampaikan tadi bisa bermanfaat bagi anak-anak semua. Asapunika dumun peplajahan iraga ring rahina puniki. Sane mangkin, sineb guru nganggen parama santi. Om Santi, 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 Om. Suksema alit-alit.